zuqc longx, yietc zungv daaih njoux njoux yiem naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz norm qangx mbuo longc ih hnoi ziangh hoc ndaauv dien nyei. Ih hnoi mbuo oix soqv yaac soqv dingc, mv baac ih hnoi naaiv mbuo yaac maaih singx hnaangx daaih yaac singx doqc ndaauv deix. La'haaix nor mbuo ih hnoi naaiv longc deix noic. Nor mbuo da'nqaang gorngv taux naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc se mv norm ziouc se dongh wuov longx nyei ziouc bun mbuo. Da'yietv bun mbuo se corngh taux ganh nyei ziangh hoc aqv. Baulo gorngv mbuox yie mbuo, zaah yie mbuo ganh wuov, corngh taux ganh zoux nyei jauv, mv horpc Tin-Hungh, mv horpc ninh gorngv nyei waac wuov, ndaangc mbuo caux ninh bouc liuz njuov, bouc liuz wuom. Nyeic daaih mbuo aengx hnamv taux, yaac fih hnangv nyei daaih zaah nzuonx nqaang. Nzuonx nqaang se yiem wuov nzunc nyanc singx hnaangx taux naaiv nzunc naaiv, mbuo mbu'ndongx maaih camv nyungc za'gengh mv horpc, mv horpc Ziouv, mbuo yaac nyiemc zuiz bun Ziouv. Mbuo se daaih hnoi-hnoi, aav lamh deix gorngv duqv norm-norm ziangh hoc mbuo ei mbuo nyei hnyouv mv ei Ziouv, mbuo yaac nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh, se nyiemc zuiz, guangc zuiz nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv ndau wuov mbuo sienx Yesu mienh aeqv, ndau wuov mv zeiz caux Ziouv juangc diex ziouc mv zuqc nyiemc zuiz, mv zeiz. Mv baac se gorngv taux ndau wuov mbuo mv norm hoc naaiv bun mbuo caux jienv mbuo nyei muoz-doic, jiu-baang doic, yietc zungv juangc jienv naaiv, mbuo duqv nyiemc zuiz. Liuz zaah ganh jiex daaih yietc zungv liuz mbuo ziouc puix duqv. Naaiv benx longx nyei ziangh hoc. Yie gorngv jaa naaiv dien ndau wuov, gorngv haaix dauh mv gaengh duqv jiex leiz la'haaix nor meih haiz mv gaengh nangc mbienc bun meih nor meih mv zipv mbienc duqv nyei. Jiex liuz leiz deix nor, funx daaih nor daaih gorngv duqv dauh dauh zuqc zipv wuov lorqc. Hnangv nor gorngv, bun mbuo hiuv duqv. Caux meih yaac mv nangc bieqc hnyouv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv la'haaix, caux haiz maaih jienv waac naaic yiem jienv meih nor, meih haiz mv maaih hneiv, haiz mv gaengh zipv la'haaix deix yaac mv gorngv, gorngv meih bieqc hnyouv nyei, nyei deix zungv lungh nzoih zipv, mv dungx nqaeqv oc. Mbuo za'gengh gorngv nqaeqv nor se mbuo zungv daaih nqaeqv hlaax maaih nzunc oc. Gorngv mbuo aengx maaih haaix nyungc mbuo haiz mv nyanc nor, zungv bun mbuo nqaeqv i nzunc. Ninh mbuo zoux zeiv mienh yaac zanc-zanc zoux jienv wuov zeiv-juoqv, wuov haaix zanc nyanc singx hnaangx, bun mbuo za'gengh nor zungv mv zuqc gorngv, mv baac mbuo yaauc jiex se bun mbuo gorngv jienv gorngv taux haaix zanc nyanc singx hnaangx liuz, mbuo haih mbenc hnyouv ndaangc deix. Liuz, yietc norm leiz-baaix bun mbuo daux gaux, mv daan ih zanc daux gaux, mv baac yietc norm leiz-baaix bun mbuo daux gaux mbenc hnyouv sung ndaangc liuz, taux ziangh hoc mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx. Liuz, hnangv nor liuz, jiex mingh nor, se Ging-Sou gorngv duqv maaih camv nyei, mbuo doqc mv nzengc, mv baac mbuo doqc i kang ndau wuov, daauh norm se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo jangx taux Yesu. Jangx taux Yesu weic haaix nyungc? Jangx taux Yesu weic zuqc ninh zoux ziex ziex nyungc weic mbuo. Mv baac gauh jienv se ninh daic ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv njoux lingh wuonh, caux jienv buonv-sin, caux jienv mbuo hnoi-hnoi naaiv maaih baengh orn naaiv, se mbuo sienx Yesu mienh, mienh mangc mv buatc mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo ganh haiz maaih diuc baengh orn, mbuo ganh haiz maaih diuc njien-youh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv se weic Yesu. Da'yietv Bide 2 zaang 24 gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Mbuo laengz zingh Ziouv, Yesu ganh wuov daaih ndaam-dorng zoux mv deix sic. Wuov, ninh ding ziepc nzaangc jaax ninh yaac mv longc jienv, se longc jienv se bun mbuo ih hnoi duqv njoux naaiv. Ninh ganh bun weic ninh naaiv mbuo haih biaux ndutv zuiz yaac weic Ziouv Yesu bun mbuo jangx taux naaiv. Liuz, muoc diqv dien se wuov I^saa^yaa Sou 53 zaang, ninh yaac gorngv taux, yiem da'faam yiemc gorngv mingh, ninh gorngv, weic zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, zuqc diev mun, zuqc diev kouv, ninh hnangv mienh buang jienv hmien. Ninh oix mangc, ninh oix mangc nyei mienh, ninh zuqc mienh mangc piex yaac yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx taux Yesu, ninh daaih taux dongh ninh ganh ei ninh ganh hnyouv nyei oix nyei jauv, ninh mv haih yaac mv haih, mv duqv, ninh zuqc ei Tin-Hungh liuz bun mbuo weic naaiv duqv njoux. Mbuo jangx taux Yesu, yaac zuqc mienh mangc piex ninh, se mv zeiz mbuo, mv baac gorngv taux wuov jaax lungh ndiev wuov deix mienh mangc piex, yaac zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax hoic taux daic, ninh yaac zoux weic mbuo. Da'feix ninh gorngv ninh ndaam jienv mbuo nyei baengc toux, bun mbuo, ninh nyei ndaam mbuo nyei baengc toux aengx wuov, horv mbuo nyei you-nzauh mingh nzengc. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, haaix dauh haih horv mbuo nyei you-nzauh? Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh haih horv mbuo nyei you-nzauh mingh. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Ninh zoux nyei nyungc bun mbuo, ih zanc naaiv bun mbuo daaux nqaang naaiv mbuo jangx taux Yesu. Mbuo hnoi-hnoi jangx taux nyei mv baac mbuo aengx gorngv nzunc se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo mv horpc zuqc la'kuqv naaiv, mbuo dauh dauh horpc zuqc jangx naaiv. Yesu zoux nyei nyungc weic mbuo. Mbuo jangx taux Yesu liuz, mbuo maaih haaix nyungc haih winh ninh nyei en-zingh fai? Mbuo mv haih aqv. Mbuo mv haih diqv dien gaaih mbuo yaac mv haih winh ninh nyei en-zingh. Mv baac mbuo jangx taux ninh, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv bun ninh hnangv. Mbuo mv haih haaix nyungc winh bun ninh aqv. Liuz, bun mbuo laanh laanh mienh, dangh mbuo duqv jienv njuov, duqv jienv wuom liuz, aengx hnangv wuov Ko^lin^to, Baulo gorngv nor, wuov laanh laanh mienh ganh oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh, ih hnoi ninh nyanc naaiv se ninh ganh nyei, mv zeiz la'guaih nyanc nyei jauv. 1 Ko^lin^to 11 zaang 27 gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux ninh nyei nziaamv. Hnangv nor nor mbuo mv oix ziouc baamz naaic, mbuo mv oix baamz, mbuo mv oix baamz liuz nor mbuo daaih zaah, mbuo daaih zaah mbuo ganh zoux jiex daaih nyei jauv dongh mv horpc Ziouv wuov, mv hiuv duqv haaix nyungc mv baac dongh mv horpc ninh nyei eix wuov. Doqc jienv ndaauv jien yaac zeiz dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv mv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Naaiv benx gamh nziex nyei sic oc. Haaix dauh funx gorngv naaic benx la'nziaauc nyei sic, mv longc jienv benx la'guaih nyanc la'guaih hopv nor, dauh mienh zoux naaic corc la'nyauv ninh ganh hnangv nyei. Hnangv nor, bun mbuo dangh mbuo goux jienv njuov yaac zaah mbuo ganh, doqc dien, weic naaiv meih mbuo mienh camv duqv baengc mau haic, maaih deix daic mi'aqv. Ginx waac gorngv m'njormh, eix leiz se daic mi'aqv. 31 gorngv, se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv benx longx haic oc. Bun mbuo zaah mbuo hnyouv ndaangc liuz mv zuqc Ziouv, mv zuqc laaix mv zaangv ga'naaiv Ziouv dingc mbuo zuiz. Gorngv zaah la'guaih hopv, la'guaih zoux, zoux weic mbuo nyei sin-hlen mienh, zoux weic mbuo nyei haaix dauh mangc mbuo aqv, yietc zungv bouh mbuo mv bouh yaac haiz jiex mingh mv nzueic nyei, mv zeiz hnangv hnamv, zoux se ziepc zuoqv nyei za'gengh zoux nyei. Se gorngv mbuo la'guaih hnangv nor hnamv nor, benx la'guaih nyei sic, benx zoux nziaauc nyei nor, zoux mv horpc zoux nor, Ziouv oix dingc zuiz hnangv nor. Gorngv naaiv hnangv nyei, yaac maaih camv nyungc oix zuqc zoux nor, mbuo gorngv hnangv nyei. Liuz, bun mbuo haih duqv yie mbuo zoux mbuo nyei gong. Zuov naaiv gorngv taux naaiv yie ganh mv baac zungv nor hoc zouv zuqc dangh jienv buo-maanc hnangv naaiv mbuo ga'yangc baac lorqc. Weic zuqc yie buatc wuov, ih hnoi yie mbuox ninh mbuo dangh jienv buo-maanc se weic zuqc yie buatc mbuo nanv liuz nor, ga'naaiv buo-maanc mbuo nyungc aamx nzoih mbuo buatc mv nzueic. Mienh laaic mbuo jangx la'hlopv nyei fai fingx jauv wuov, gorngv maaih nyeic nyei mienh jiex nor mbuo hnangv nor zoux daaih nor gauh nzueic deix. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec meih, mv nqemh yie mbuo mienh waaic mienh, dongh meih zuqc leih sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc, meih yaac mbenc donx hnaangx gorngv taux wuov bun sai-gorx mbuo jangx taux meih, jangx taux meih zoux nyei sic, diev hungh diev gouv, weic haaix dauh sienx kaux meih duqv njoux. Ih hnoi yie mbuo jiu-baang mbuo yaac yietc zungv gapv jienv doic naaiv jangx taux Ziouv meih zoux nyungc weic yie mbuo, jangx taux yie mbuo ganh zoux nyungc mv horpc meih, yie mbuo bun meih Ziouv tengx yie mbuo mbeu, ih zanc yie mbuo oix bouh nyei njuov caux zaangv, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo gorngv duqv maaih nyei yaac bieqc hnyouv gorngv, mv pienx njuov se zoux nyungc zeiv beiv Yesu nyei sin. Yesu nyei, mbuo gorngv sin se maaih orv oc. Mbuo gorngv Yesu nyei orv yaac gorngv duqv nyei, mv baac mv zeiz gengh zien. Naaiv beiv hnangv Yesu nyei sin. Ninh zoux weic mbuo, mbuo dorh naaiv daaih, maiv, mbuo kungx jangx yiem hnyouv hnangv yaac, wuov mv ndongc mbuo duqv nanv jienv lunh njuov beiv ninh sin wuov, jangx taux ninh zoux nyei nyungc weic mbuo. Mv aax wuom yaac jangx taux ninh nyei nziaamv. Yesu liouc ding ziepc nzaangc jaax liouc nziaamv weic mbuo, zauv sienx kaux ninh wuov dauh duqv njoux. Bun mbuo longc jienv ninh i nyungc naaiv, njuov caux jienv wuom. Naaiv zoux nyungc zeiv bun mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux naaiv se nyungc zeiv, bun mbuo jangx taux ninh. Naaiv se longc jienv bun mbuo, mbuo za'gengh longc hnyouv zipv nyei nyungc wuov, za'gengh zeiz nyei wuov. Hnangv nor nor mbuo dorh jangx gorngv wuov, Ko^lin^to wuov gorngv mbuox mbuo, mv gunv meih nduov daux gaux duqv maaih mv baac, dangh mbuo aengx daux gaux hnangv Ko^lin^to 11 zaang 27 gorngv, Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Bun mbuo aengx lomh nzoih daux gaux. Liuz se nqa'haav deix nyei jauv nyanc oc, ih zanc mbuo daux gaux. Dongh Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mv zic zinh, mv maaih jaax-zinh mv baac weic meih daic wuov nzunc wuov, weic meih daaih bun yie mbuo, tengx yie mbuo diev mun, tengx yie mbuo diev nyaiv weic yie mbuo, weic yie mbuo zuqc yie mbuo ganh mv haih maaih za'eix mingh duqv taux Zaangc Diex nza'hmien, meih daaih div zoux mv deix bun yie mbuo. Ih zanc yie mbuo nanv jienv njuov beiv taux meih nyei sin, zuqc mienh zoux doqc siangx caux zuqc liouc cuotv nziaamv. Weic ih hnoi yie mbuo haaix dauh sienx kaux naaic, haaix dauh hnangv nor jangx taux naaic, hnangv nor zoux se duqv njoux nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh ih zanc yie mbuo maaih norm dorngx mv horpc Ziouv, tov Zaangc Diex bun yie mbuo nyanc liuz hopv liuz mv dingc yie mbuo. Hnangv Baulo gorngv, maaih deix zungv daic mi'aqv. Yie mbuo haiz joux waac hniev haic bun yie mbuo. Tov Zaangc Diex bun yie mbuo biaux ndutv, yaac jangx taux yie mbuo zuqc goiv nyiemc yie mbuo nyei dorngx bun meih, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, se benx cing-nzengc jiex wuov dauh. Dor-ziec. Naaiv mbuo zanc lomh nzoih nyanc yaac hopv maiv oc. Hnoi wuov mbuo zoux wuov, mienh ganh guangc, mbuo daaih siou. Daaih ziangx naaiv.